Haimena je hegî mâ i, zai haimena je kelum, i Awang Riame, namai ’nduikeu zie mengeu dam mai hegî kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland Dimapur ge henaikum tingkum 2023 lok 11 editions of Dimapur Night Carnival, DNC, ze Dimapur District Administration menai Dimapur Chamber of Commerce and Industry me ne hero lu ze lat kai rabe ze wang dai rabe ’nduikeu zie 14 ge chu gu de lei ze kacheu lei. Zai wang dai rabe ’nduikeu zie 14 ge chu ze wang dai rabe ’nduikeu hezie ’ngkai riâ lok 11 edition of Dimapur Night Carnival, DNC, kahangibe ze bam gu lei ze kacheu lei. Zai DNC gu convener Akashi Zimomi ne sa ze Dimapur Night Carnival ze Nagaland ge 50 year of Nagaland statehood kahangibe kum, tattibe tingkum kum 2013 kum ge pungchu lei ze kacheu de lei. Zaine DNC za kelak puipeu tewme, zaine mikangme ramme je ngua lu ze pehî yibe tei gai ra, zaine pui ’ntak gai ra hangge lat kaibe lei, non-profit initiative kau lei ze kacheu lei. Zaine Dimapur Night Carnival, DNC bambe ting ge gari ’mpuiki DNC kahangibe bam ge ze nang gu mâtewbe merua zuabe ki mei, zaine meruabe ze kechâm châmbe zuabe ki ze latdau dui lei. Kagene chige nang registration tew ra hangge nang gu, zaine nang chige registration tew ra hangge registration form ze The Naga Ball Express, Bank Colony, Titan Showroom, NL Road, Safe Store zaine Duncan Road ge ngau gu lei. Zaine registration form ze wang dai rabe ’nduikeu hezie 8 suage Music Channel Office ge peiwang gai ra lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Imphal West benai Imphal East District ge bambe kau mina hangchum ne penui gu Facebook social media platform ge mâ ’nsa peling makbe fake news kai beibe ziegene Manipur Policeme ne tettibe ’nchat kak 24 lungge mina hangchum je nîm de lei ze kacheu lei. Zaine policeme ne sa ze chige penui ne nîm nime mina hangchumme bau zene social media platform penui gu Facebook page ge sam mâ ’nsa peling makbe fake news ze kai lei ze kacheu lei. Chipau ziegene penui peireige kesabe strict legal action ze lu gu lei ze sa lei. Zai chige policeme ne du state ge bam ramme je rangchi chak kai ze sam peling makbe mâ ’nsa fake news ziemmena suitew hereu ze social media platform kechâm châmbe ge kai mak ra hangge du rang gai de lei. Zaine Assam Kamrup District ge Assam Police Officer ne case kai gai beibe tew ’nchi ra hangge wangbe peu dagene kechak rangkâng 4,000 lu tew beibe ziegene Vigilance and Anti-Corruption Teamme ne nîm ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige nîm nibe peu police officer zi ze Jadav Sharma, zai pechu ze Goraimari Police Station, Kamrup District ge posting kai gai kau lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakeleube kakebuakbe patbe lam gene mobile internet service state ge nam ze kamtuâ ze bambe ze state gu government ne tattibe ’ntak mai ge wang dai rabe ’nduikeu hezie 18 riâ hangge lat kai de lei ze kacheu de lei. Kagene pebâm bam seruk ge za kilometer 2 peirei mobile internet service lat kaibe ze tat ’ndeu ra hangge pei mak gu lei ze kacheu lei. Zaine United States of America White House gu Budget Director Shalanda Young ne Republican House Speaker Mike Johnson je ’nting ra hangge United Statesme ne chuna Ukrainianme nai Russianme hereitewbe ge Russianme je hereitew ze ’nggi ra hangge Ukrainianme je nga ra hangge pehî benai kechak rangkâng ’ngga de lei ze ’nting ra hangge ’nzenai hemamai ge rangchang gai de lei. Zaine United States of America, US kedei gu President Joe Biden administration ne tattibe hebaikeu ge Congressme je $106 billion Ukrainianme nai Israelme je nga ra hangge benai US border security hangge kechak rangkâng kaneu de lei ze du kacheu lei. Zai US White House gu Budget Director kechak rangkâng pie ze ning tinggeu ze teibe pui Shalanda Young ne sa ze Ukrainianme nai Russianme hereitewbe ge Ukrainianme hangge hereimerua nga ra hangge US paîme gu hereimerua kai kanduibe bam ge hereimerua ’ngga de lei, zaine pehî du ’ngga de lei ze raw gai de lei ze kacheu lei. Zaine Israelme ne Gaza Strip kedei ge bamme ramme je penui ne bomb kai rabe bam ge bamme ziemmename ramme je tat ’mbia de ra hangge ’nzenai ’nduikeu hezie 4 hemamai ge rang gai de lei. Zaine Israel sipaîme ne Gaza Strip ge penui ne bomb kai rabe bam ge bamme ramme je tat ’mbia de ra hangge ze Mediterranean coast ’mbia, Rafah tat ’mbia, Egyptian border ge tat ’mbia gai de ra hangge rang gai de lei. Zaine National Crime Record Bureau gu data chai sui ze Indiaram ge tat tibe tingkum kum 2022 kum ge ziemmename ne ziemmena kerai deichat nibe mina 28,522 lei ze kacheu de lei. Zai chi mina 28,522 ge ze hezie katne ge mina 709 zaine nchat kakkat ge mina 300 lei ze kacheu de lei. Ziemmena ne ziemmena kerai deichatbe ze. Zai tat tibe tingkum kum 2021 kum ge ziemmename ne ziemmena kerai deichat nibe mina 29,772, zaine tat tibe tingkum kum 2020 kum ge mina 29,193 lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge state wise gene tat tibe tingkum kum 2022 kum ge ziemmename je deichatbe pangka kielangbe ze railangbe ge Uttar Pradesh. Uttar Pradesh ge ziemmename ne ziemmena kerai deichat nibe tat tibe tingkum kum 2022 kum ge mina 3,491. Zaine Bihar ge pakenabe, Bihar ge 2,930, zaine Maharashtra ne pakechumbe, Maharashtra ge mina 2,295, Madhya Pradesh ge mina 1,978, Rajasthan ge mina 1,834, zaine West Bengal ge mina 1,696, Sikkim ge mina 9 lei ze kacheu de lei. Tat tibe tingkum kum 2022 kum ge ziemmena kerai deichatbe pangka kielangbe ze Indiaram ge Uttar Pradesh lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge tat tibe tingkum kum 2022 kum ge mpuimi je tew kakleube pa nsa kielangbe ze state 19, Ahmedabad, Bengaluru, Chennai, Coimbatore, Delhi, Ghaziabad, Hyderabad, Indore, Jaipur, Kanpur, Kochi, Kolkata, Kozhikode, Lucknow, Mumbai, Nagpur, Patna, Pune zaine Surat ge mina 48,755 mpuimi je tew kakleube pa nsa pat lei ze kacheu de lei. Tat tibe tingkum kum 2021 kum suna 12.3% za nto de lei ze kacheu de lei. Tat tibe tingkum kum 2021 kum ge aipau state 19 ge mpuimi je tew kakleube pa nsa ze mina 43,414me lei ze kacheu lei. Zaine National Crime gu record chai sui ze Indiaram ge tat tibe tingkum kum 2022 kum ge mpuimi je tew keleu ze kakduibe pa nsa mina 31,516me je kakduibe pa nsa pat lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage ze Rajasthan State zene kilang lei. Rajasthan State ge mina 5,399, zene Uttar Pradesh ge mina 3,690, zene Madhya Pradesh ge mina 3,029, Maharashtra State ge mina 2,904, Haryana ge mina 1,787, Delhi ge mina 1,212, zaine Indiaram ge tat tibe tingkum kum 2022 kum ge mpuimi je tew keleu ze kakduibe pa nsa ze Rajasthan State ne kilang lei ze kacheu de lei. Aigene nemai nduikeu hezie 5 dam mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.